شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله. اللهم صل على سيدنا محمد ما اتصلت العيون بالنظر وتزخرفت الأرضون بالمطر وحج حاج واعتمر ولبى وحلق ونحر وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله يا عباد الله وأحسنوا يرحمكم الله إن رحمة الله قريب من المحسنين. واعلموا أن من اتقى الله عاش قويا وسار في بلاد الله آمنا، وأن من ضيع التقوى وأهمل أمرها تغشته في العقبى فنون الندامة. معاشر المسلمين والmuslimat, jamaah salat Idul Adha yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam kesempatan yang mulia ini, marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah. Takwa dalam menjalankan dan mendahulukan segala perintah Allah serta meninggalkan segala apa yang dilarang olehnya. Ayyuhal ibad, taqwallahi allati la yaqbalu ghairaha. Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak akan diterima selainnya. Amal ibadah dan ketaatan manusia tidak akan diterima atau dinilai di sisi Allah jika tidak didasari dengan ketakwaan yang murni dan ikhlas. Wala yarhamu illa ahlaha, dan Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan rahmat kecuali kepada ahli takwa. Kasih sayang dan ampunan Allah di negeri akhirah kelak dikhususkan bagi mereka yang menjaga ketakwaan di dunia ini. Wala yuthibu illa 'alaiha, dan tidak akan memberikan pahala, dan Allah tidak akan memberikan pahala dari suatu amal dan ibadah kecuali atas dasar takwa. Balasan kebaikan dan surga hanya akan diberikan kepada hamba-hambanya yang bertakwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ayyuhal ibad, hari ini adalah merupakan hari yang agung, hari yang istimewa, hari yang mulia, hari yang sangat bersejarah, hari yang mengingatkan kita semua tentang cerita Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam bersama keluarganya yang patut kita jadikan renungan dan teladan dalam menjalani kehidupan yang sangat sebentar ini agar kita termasuk orang yang beruntung. Di antara teladan yang patut kita ambil dari beliau ialah keteguhan iman serta kesabaran. Keimanan dan kesabaran inilah yang menjadikan seorang hamba mampu menerapkan nilai-nilai syariat Islam yang suci ini dalam sebuah kehidupan. Ayyuhal ibad, iman bukan hanya sekedar ucapan dan pengakuan semata, melainkan juga harus dibuktikan dengan sebuah perbuatan yang disertai dengan keikhlasan dan ketulusan karena Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah, salah satu sifat mulia yang nampak dalam diri orang yang beriman ialah mendengar dan menjawab segala seruan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya serta mematuhi segala perintahnya, yang mana semua itu ialah merupakan kunci utama untuk meraih sebuah keberuntungan yang hakiki, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulih liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Artinya, hanya ucapan orang-orang mukmin yang apabila mereka diajak kepada Allah dan Rasulnya agar Rasul memutuskan perkara di antara mereka, mereka berkata, kami mendengar dan kami taat, dan mereka itulah orang-orang yang beruntung. Quran Surah An-Nur ayat 51. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Kesabaran ayuhal ibad bukan hanya diperlukan dalam menjalani lika-liku kehidupan, akan tetapi kesabaran juga sangat berperan penting dalam menjalankan segala perintah Allah serta meninggalkan semua apa yang dilarangnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala yulaqqaha illa as-sabirun." Dan pahala yang besar itu hanya diperoleh oleh orang-orang yang bersabar. Quran surah Al-Qasas ayat 80. Maka di hari yang mulia ini tidak ada amalan yang paling disukai dan dicintai oleh Allah melainkan menyembelih hewan kurban bagi yang mampu, sebagaimana yang disebutkan dalam sebuah riwayat an Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma amila adamiyyun min amalin yawman nahri ahabba ila Allah min ihraqid dam wa innaha la ta'ti yawmal qiyamati biquruniha wa ash'ariha wa adlafiha wa anna ad-dama la yag'u min Allah bimakanin qabla an yag'a min al-ardi fatibu biha nafsa. Rawahu Tirmidzi. Ummul Mukminin Aisyah menuturkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, tidak ada suatu amalan yang dikerjakan oleh manusia pada hari raya Idul Adha yang lebih dicintai oleh Allah dari menyembelih hewan, karena hewan itu akan datang pada hari kiamat dengan tanduk-tanduknya, bulu-bulunya dan kuku-kuku kakinya. Darah hewan itu akan sampai di sisi Allah sebelum menetes ke tanah. Karenanya lapangkanlah jiwamu untuk melakukannya. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semua hamba yang beriman dan bertakwa, mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, mengabulkan segala hajat dunia wal akhirah, dan semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik dan hidayah serta keistiqamahan kepada kita semua dalam melaksanakan segala apa yang diperintahkannya dan mampu meninggalkan segala apa yang dilarangnya. Semoga Allah senantiasa memberikan pertolongan dan kekuatan kepada para pemimpin-pemimpin kita dalam menjalankan amanah yang telah diberikan kepada mereka, dan juga tidak lupa pula kita doakan para jemaah haji yang sedang melaksanakan ibadah hajinya. Semoga mereka diberikan kesehatan, keafiatan, kemudahan, kelancaran dalam menjalankan ibadahnya, dan semoga mereka semua mendapatkan predikat haji yang mabrur, seluruh amalnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan pulang ke kampung halaman dalam keadaan selamat serta sehat afiat. Amin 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 ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam kalamul malikil allam, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtaduna jalla fi 'ala wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa idza qara'tal qur'ana fasta'idz billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وكرم وأنعم وتفضل وبارك لجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل صحابة رسول الله أجمعين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
ولله الحمد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله يا عباد الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عليك بتقوى الله في السر والعلن، وقلبك نظفه من الرجس والدرن. واتقوا الله وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وحافظوا على الطاعات وحضور الجمعة والجماعة. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وأيه بالمؤمنين من عباده تعميما، فقال مخبرا وآمرا لهم تكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. وعلى خليفته من بعده المختار وصاحبه وأنيسه في الغار، أهل خلافة أمة بالتحقيق، إمام البركة خليفة رسول الله أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب شهيد المحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى الناصح لله في السر والإعلان من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أخي النبي المصطفى وابن عمه ووليه وباب مدينة علمه إمام أهل المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة في الجنة وريحانتي نبيك بنص السنة، وعلى أمهما الحوراء فاطمة البتول الزهراء، وعلى خديجة الكبرى وعائشة الرضا، وعلى الحمزة والعباس وسائر أهل بيت نبيك الذين طهرتهم من الدنس والأرجاس، وعلى أهل بدر وأهل أحد وأهل بيعة الرضوان، وعلى سائر أصحاب نبيك الكريم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا والتف بنا واحفظنا وانصرنا وارحمنا وانظرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم جميعا شر مصائب الدنيا والدين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم لا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، وأهلك الكفرة والمبتدعة والظالمين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Wahai Allah, tangan para pendosa pada saat ini menadahkan kepadamu. Sungguh kami malu sebenarnya untuk meminta dan menadahkan tangan kepada Engkau. Namun ya Allah, kepada siapa lagi kami memohon? Kepada siapa lagi kami meminta? Kami yang pendosa, kepada siapa lagi kami menyandarkan semuanya? Wahai Allah, kalau hanya ada orang-orang yang meminta kepadamu, hanya orang-orang yang baik, lantas siapa yang harus kami minta? Kepada siapa harus kami memohon? Kami yang penuh dengan dosa, kami yang berlumur dengan segala kesalahan dan kekhilafan ya Allah. Di hari yang mulia ini, di bawah langit yang sangat cerah ini, wahai Allah, tangan pendosa ini meminta kepada Engkau. Tidaklah Engkau turunkan tangan ini, melainkan Engkau ampuni segala dosa-dosa kami ya Allah. Dosa yang terdahulu, dosa yang akan datang, dosa yang nampak, dosa yang tersembunyi, dosa yang kami lakukan di siang hari, dosa yang kami lakukan di malam hari, yang kami kerjakan dengan sengaja ataupun tidak dengan kesengajaan, dosa yang kami ketahui ataupun
apapun yang tidak kami ketahui ya Allah. Sungguh kami takut ketika ajal menjemput kami, maka kami masih berlumur dengan dosa. Maka kami meminta kepada Engkau wahai Allah, nas'aluka taubatan qabla al-maut. Ya Allah, berikan kami taubat yang nasuha sebelum datang kematian, wa syahadatan 'indal maut, dan berikan kami wahai Allah wafat dalam keadaan syahid ketika datang kematian, wa maghfiratan ba'dal maut, dan berikan kami ampunanmu setelah kami mendapatkan daripada keputusan dari Engkau yaitu sebuah kematian. Nas'aluka Allahumma taubatan qabla al-maut wa syahadatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa 'afwan 'indal hisab wa amanan minal 'adzab wa nasiban minal jannah warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim birahmatika ya arhamar rahimin. Wahai Allah, hari yang kami lalui, pekan yang kami lewati, bulan yang silih berganti, tahun yang berganti di dalam kehidupan ini sebenarnya mendekatkan kami semua dengan kematian, mendekatkan kami dengan akhirah. Satu permintaan kami pada pagi hari yang mulia ini, wahai Allah, berikan kami taubat sebelum datang kematian. Kami takut menyesal besok nantinya di hari kiamat, karena kami tahu seburuk-buruk penyesalan adalah penyesalan di hari kiamat. Ya Rabb, jadikan umur kami membawa keberkahan kepada kami semua wahai Allah. Jadikan umur kami setiap hari yang kami lalui semakin kami berbekal untuk negeri akhirah, karena kami tahu dunia adalah tempat untuk beramal dan akhirat adalah tempat untuk menerima balasan amal tersebut. Ya Rabb, jangan sampai diri kami dikuasai oleh nafsu, jangan sampai diri kami dikuasai oleh hawa. Ya Allah, jadikan cahaya iman, cahaya taqwa yang membimbing dalam kehidupan kami semua wahai Allah. Ya Allah, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ketika kami sudah merasakan sakitnya sakaratul maut, ketika kami sudah merasakan sakitnya sakaratul maut, kaki kami sudah mulai dingin, tangan kami sudah mulai dingin. Pada saat itu berlinang air mata. Saat itu kami sadar tidak ada kekuasaan, tidak ada kekayaan. Yang berperan hanyalah bekal yang dipersiapkan selama hidup di dunia yang sangat sebentar ini. Ya Rabb, berikan kami taufik dan hidayah, berikan kami taufik dan hidayah, berikan kami taufik dan hidayah. Ya Allah, di hari yang mulia ini ya Rabb, kami meminta kepada Engkau wahai Allah, tidaklah Kau bubarkan dari perkumpulan yang mulia ini, melainkan Engkau telah mencatat kami semua untuk wafat dalam keadaan husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Izinkan lisan yang garang menyebut namamu ketika datang kematian untuk bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang tua kami ya Allah yang masih ada, ya Allah, panjangkan umur mereka, sehatkan badan mereka ya Allah. Jadikan kami anak yang berbakti kepada mereka. Orang tua kami yang telah wafat ya Rabb, berikan di dalam kubur mereka hembusan dari surgamu wahai Allah. Wahai Allah, jadikanlah kubur mereka raudhah min riyadil jannah. Walaupun saat ini kami tidak mampu lagi untuk berbakti kepada mereka, mengecup tangan mereka, melihat senyum indah mereka, namun pada saat ini kami meminta kepada Engkau wahai Allah, ampuni dosa mereka, sayangi mereka wahai Allah, sebagaimana mereka menyayangi kami ketika kami mulai berada di dalam rahim ibu kami sampai kami dilahirkan, sampai kami ada di permukaan bumi ini. Warhamhuma, rahmati mereka wahai Allah, kama rabbayani shaghira, sebagaimana mereka mendidik kami ketika kami di usia kecil. Ya Allah, jadikanlah balasan dari kedua orang tua kami dalam kebaikan yang pernah mereka lakukan adalah surgamu wahai Allah. Masukkan mereka ke dalam surga firdausmu ya Allah. Jangan Kau sampaikan kabar buruk dari kami ini kepada mereka yang ada di alam kuburnya. Allahumma la tuballighhum min akhbarina ma yasu'uhum. Jangan Kau sampaikan kepada mereka berita-berita yang membuat mereka bersedih di alam kubur. Wahai Allah, tangan ini menadah kepadamu ya Rabb. Wahai Allah, bangunkan istana yang megah untuk kedua orang tua kami di dalam surgamu ya Allah.
bangunkan kepada mereka istana yang paling indah di dalam syurga-Mu wahai Allah. Jadikan kami anak yang berbakti kepada kedua orang tua kami, dan jadikan anak-anak kami anak yang berbakti kepada kami semua, dan jadikan anak-anak kami anak yang saleh dan salehah, karena sebaik-baik bekal untuk menuju negeri akhirah di antaranya adalah mempunyai anak yang saleh dan salehah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Rabb, jangan Kau bubarkan kami dari perkumpulan yang mulia ini, melainkan cahaya taufik dan hidayah melekat di dalam hati kami, sehingga kami menjalani sisa-sisa umur kami ini di dalam senantiasa berjalan di jalan yang Kau ridhai. Allahumma arhamna bitarkil ma'asi abadan ma abgaitana. Ya Allah, sayangi kami semua untuk bisa meninggalkan segala kemaksiatan di sisa umur yang Kau berikan ini wahai Allah, dan wafatkan kami dalam keadaan husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah, dan kumpulkan kami di dalam syurga bersama keluarga kami dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin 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 ya rabbal alamin. Inna ahsanal